nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni July shata 25 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Singan ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga hte buga ndau lamang ni hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 20 kaw nna 28 htum hta na rai nga ai. Dai aten hta, Zebedi kasha yan nau a kanu gaw, kasha yan hte rau Yesu kaw du sa nna hkungga jaw nhtawm, shi kaw lama ma hpyi la na maw wu ai. Dai rai nna, shi dai hpaw mi hpe, "Nang hpa byin shangun mayu lit ta?" ngu wu ai. Dai num jan mung shi hpe, "Ndai ngai sha yan hpe na a mungdan hta marai langai mi hpe na a hkra maga de, kaga langai mi hpe na a pai maga de dung lu na ahkang jaw rit," ngu wu ai. Yesu htan let, "Nang hpa hpyi ai hpe nanhte n chye myit dai, ngai lu maw ai gawm hpe nan lu byin na ma ni?" ngu nna san wu ai. Shan mung, "An nau lu byin na ga ai," ngu nna shi hpe htan ya wu ai. Shi bai htan let, "Ngai lu na gawm hpe nan teng sha lu na rai mi ai. Rai timung, ngai a hkra maga de, pai maga de dung lu na ahkang ngai n jaw lu ai. Dai hpe nye Wa e lajang da ya ai ni chyu sha, san da hkrum ai masha ni a matu she rai nga ai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni gaw tinang a kashu kasha ni hpe hpaji hparat kung hpan ai, atsam rawng magrau grang ai, ningbaw ningla kaja ni byin tai shangun mayu ai sha rai nga ai. Rai tim, ningbaw ningla kaja tai lu na matu gaw yak la nga ga ai re. Ningbaw tai mayu ai wa gaw, masha yawng a mayam zawn rai, masha ni hpe woi awn lu na, ap nawng daw jau lu na, grai ahkyak nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, Zebedi a kasha Yaku hte Yawhan a kanu gaw, Madu Yesu hpe hpyi shawn wu ai hta, "Madu e, na a mungdan hta ndai nye a kasha yan hpe pai maga de langai mi, hkra maga de langai mi, dung lu na ahkang aya jaw rit," ngu nna hpyi shawn wu ai re. Rai tim, Madu Yesu Hkristu bai htan ya ai lam hta, "Ngai lu ai gawm hpe nanhte lu lu na rai timung, nye a mungdan hta pai maga de, hkra maga de dung lu na ahkang aya gaw n lu jaw nngai. Dai shara gaw Kawa Karai Kasang san da ai ni a matu laksan rai nga ai," ngu nna htan wu ai. Tsun mayu ai lam gaw, awng dang lam garai n lu yang, anhte ni gaw shagrit shanem ai hte ru yak jam jau jam hkau lam law law hpe tawt lai la ra ai lam hpe shadum ya nga ai re. Sumnung shingdi ai shagrit shanem ai hte ap nawng daw jau ai ni hpe Karai Kasang gaw shakawn shagrau, chyeju kumhpa law law jaw na gaw teng sha rai nga ai. A lu ai lam matsat hta mung myit masin hta san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na ra ai, ngu nna ka da wu ai. Dai re ai majaw, anhte gaw arawng aya pa wa hpe myit marin ai hku n re ai sha, myit sumnung shingdi ai shagrit shanem ai hte ap nawng daw jau ai lam hta shakut shaja sa wa na matu ahkyak nga ga ai re. Anhte a myit masin san seng san pra ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang hpe myi man chyaw mu lu na, hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu na, teng sha rai nga ga ai law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. ya matut nna, Deacon Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Anhte a chyinghka hpe akawk ai Madu hpe hkap tau la ga. Wa Sharawin Liyu gaw laban shani Castel Gandolfo hta galaw ai Angelus mungga hta, anhte a chyinghka hpe akawk nna, shang na ahkang hpyi ai Madu hpe tau la na matu saw shaga lai wa ai. Kaga masha ni a ga hpe madat mara nna, hkap tau la na matu ahkyak ai lam hpe madi madun dan ai sha n-ga, anhte hkum nan anhte mung hkap tau la na ahkang jaw ra ai. Dai ni na misa hkungga hta, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan hta, Abraham hte shi a madu jan Sara madun dan ai manam madaw ai lam hte, Yesu a manang Marta hte Maria ni madun dan ai manam madaw ai hte hkap tau la ai lam a shada da matut manoi ai lam hpe Wa Sharawin myit sumru yu let n-gun jaw lai wa ai. Manam madaw ai lam hta shagrit shanem ai myit masa, matsan dum myit, myit tau ya ai lam hte hpaw tsun shaga ai lam ni gaw manam madaw ai lam hta lawm nga ai. Dai hte maren sha, grau nna shagrit shanem ai lam mung ra nga ai, nga nna Wa Sharawin tsun shalawm da nga ai. Kabu gara ai shiga hta Marta gaw daw jau ai hta myit ru myit tsang hkrum nga ai. Shi gaw kaja ai hte gam jaw gam ya chye ai masha langai mi tai wa ai. Rai tim, Madu hte hkrum nna shi a mungga hte kabu gara ai lam hpe n na la lu ai sha sum mat na mung hkrit tsang ra ai lam hpe bai tsun shadum ai. Tinang hta grau kaba ai lam langai ngai hpe hpaw ya nga ai. Attentiveness ngu ai myit masin tup hte madat mara ai lam gaw ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a prat gaw anhte hta grau kaba ai lam langai ngai hpe hpaw shadan dan na matu sharin la yang she, rawt jat galu kaba wa na re, ngu ai gaw, kabu gara ai lam hte hpring tsup lam hpe jaw ya lu nga ai, nga nna Wa Sharawin sang lang dan ai. Bai nna, Marta a kanau Maria gaw hkap tau hkalum la ai sha n-ga, Madu a ga madat mara ai lam hta ahkyak ai hpe chye na la wu ai. Slow down ngu ai myit hpe azim sha tawn da nna madat mara ai lam, Wa Sharawin gaw grau kaja ai daw hpe mada la ai lam hta n shut hkra, madat mara ai lam hta nu Maria a kasi hpe hkan sa na matu n-gun jaw da nga ai. Bai nna, anhte gaw manam daw ai lam hpe sharin la ai hta galoi mung grau kaja hkra galaw lu na re, nga nna hpaji jaw ai hta hpaji jaw ai. Dai hta kaga, masha ni hpe hkap tau hkalum la ai lam hte anhte hkum nan anhte hkalum la na ahkang jaw ai lam lahkawng mung lawm nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte jaw ya ai lam hta hkam la na mung law law nga ai. Karai Kasang hte hkrum ai lam hta rai tim, kaga masha ni hte rai tim, shingra tara hte rai tim, tengman ai lam shagu hpe grau wang lu wang lang jaw ya ai hpe chye na ra ga ai. Anhte a Madu hpe hkap tau la nna, shi a hkritung hta shi hpe shangai ya ai anhte a kanu chyoi pra ai nu Maria hte nga shara dum nta hpe jaw ya sai San Yawsep kaw kyu hpyi nga ga. Anhte hkum nan a shaga la ai lam hte nawku hpung a shaga la ai lam a tsawm htap lam hpe nu Maria hta anhte mu lu ga ai. Yawng a matu hpaw da ai dum nta tai na matu hte anhte a chyinghka hpe kawk ya ai Madu hpe shang na ahkang jaw nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Waimaw jaw ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Zet, hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya du na kanu kawa poi nhtoi hpe e myit dum ai hte lai wa sai ten hta n nga mat wa sai. Nu Dashi Roi, Wa Lazing Gam, Sadim Dashi La, Wa Lum Lazing Htu, Aji Lazing Gam, Awe Manam Roi ni a wenyi ngwipyaw ja mungdan hta ban sa nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jaw ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Zet, lawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta majan a majaw, jam jau hkrum sha nga ai nu wa hpunau hpyen yen kyem shara shagu hta shanu nga ai Japu buga na manaw manang ni yawng hpe ngwipyaw hkam ja nga mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat lu nngai. Bai shawng de Manmaw Sara Daw ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare, lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau Magam Bungli a majaw, Pangwa ginra, Bahtai Ho kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa myit su kahpu kanau ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja simsa lu ai chyeju hkam la lu u ga matu mung, myit dum akyu hpyi ya nga ai. Ngai mu mada lu ai ni mung hpe karan kachyan ya mayu ai. Anhte a Myanmar mungdan hta gaw, ma ni myit nma hte hpaji lam yan yawng hta hpang hkrat taw sai. Jawng ni bai hpaw wa timung, maja let hkrit tsang let sha, ma ni hpaji sharin la ra taw ai. Ma ni kanu kawa ni mung, galoi hpa byin wa na ngu ai myit hte sha nga shajang ra, dum nta kata ma ni, ra mara, nai mam, kambam gang bungli ni yawng mung, num ma ni hkrai galaw sha ra ai she law htam taw nga ai hpe mu lu ai. Num ni kawa mung tai, kanu mung tai rai, ma ni a hpaji lam yan yawng lit la ya ra taw nga ai prat rai taw nga sai. Masha ni a mungdan hta gaw, jawng de ma ni pyaw pyaw rai hpaji sharin hkam la, ma ni a lam yan yawng hta jawng de kanu kawa shaga jang mung, kanu kawa langai mi gaw sa ya nna, kanu kawa ni ma ni a matu ginsup shingjawng ai zawn re mung galaw ya rai, jawng ma ni grai myit pyaw let, jawng laika hpaji sharin la shajang ma ai. Anhte kaw gaw kanu kawa shaga timung, kanu chyu sha, kawa mung shi tai, kanu mung shi tai, ja gumhpraw yawng mung, lu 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 sha na yawng mung, kanu hkrai yawng gaw, jawng de ma ni kanu kawa shaga yang n lu sa ai law ai. Ma ni matsan mayan, myi man kaji shajang ai lam ni hpe e mu lu ai hpe, hkam sha mu mada ai majaw, gam garan dat lu nngai. Yawng a matu akyu hpyi karum ya ga, nga nna shana dan nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi malang htu raw shingwi shapyaw da ai, jan hte shata ngu ai, kanu kawa shakawn ai yu ngwi mahkawn hte, nu wa ni hpe shingwi shapyaw ya na ga ai law. Muse jau aseng, Nam Ut Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, Hkristu a magam hpe gun hpai shakut shaja nga ai, Mama San Ra, Mama Kaw Chyem, Mama Htu Ra, Mama Roi Ji, Mama Bawk Ja, Mama Hkawn Mai, Mama Ja Bu, Mama Roi Nu, Mama Papa ni yawng prat tup san seng san pra ai hte, Karai Kasang a magam bungli hpe ap nawng gun hpai lu mu ga. Mama ni a shawng lam mahkra awng dang ai chyeju ni tut e hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, ya ten hta sak kaba sai, gumgai dingla ni yawng nga ntsa hta, matut nna sak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga. Bai lagaw lata n hkum mat nna, myit kaji garen hkrum nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang tsawra matsan dum ai hte, sak hkrung hkawm sa, myit ngwi myit pyaw chyeju ni hkam la lu mu ga matu, ja ja myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan, Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum shakawn ai. Namsan Yang Jau Ginwang hta galaw lai wa sai 25 ning Jubili hte sara kaba lahkawng yan a gumhpraw Jubili poi ni hta malu masha hpe mu mai hkra shadu jaw ya ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Grai pu ba na masai, Wa Karai Kasang shanhte hpe bau sin ya u ga, ba hkoi ai hte madat la lu mu ga matu kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa Jau Aseng Namlim Pa mare hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Bumsit pa hpyen yen hpe yu lakawn ya nga ai sara num kaba Labang Mary Hkawn hte nawku hpung masha ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, sara num Labang Mary Hkawn mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, hpung masha ni hpe grau nna wenyi lam mungkan lam hta e myit galu kaba ai hte, grau nna woi awn zunlum sa nga lu mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng, San Luka Lana Sara Ninghtawn Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe hkam la lu ai chyeju ni hpe chyeju dum ai. Bai WeChat group, Kamung Lanya group kaw rawng nga ai manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya nga ai. Matut na mung shanhte ni a kan baw bungli galaw lu galaw sha ai lam mahkra hta, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw simsa kabu gara awng dang ai hte hkawm sa tawt lai lu mu ga matu, ya ten hta shawng lam kaw shakut shaja nga ai, myu saw mung saw, hpyen du hpyen la, share ninghkring ni yawng hpe ja ja myit dum kyu hpyi ya ai hte, Karai Kasang laksan shaman chyeju jaw ya u ga matu, hkap madat la lu ga hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, jan hte shata ngu ai, kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai yung e mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.